Чӑваш Енре 2013-17 ҫулсенче ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа туллин пурнӑҫланнӑ. Пирӗн республика ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетра ҫакнашкал ҫуртсем пачах та юлман. Ҫав вӑхӑтрах киввисене пӑсман тӗслӗхсем те ҫителӗклех. Ҫӗмӗрле хулинче ҫапла 105 авариллӗ ҫуртран 17-шне ҫеҫ пӑснӑ. Мӗн чӑрмав кӳрет-ха ҫак ҫуртсене тӗпӗ-йӗрӗпе тасатма, тупсӑмне Алексей Зотиков корреспондент шырарӗ. Кош умерли. Это вообще ситуация очень плохая. Кто у нас там ответственный по Шумерле из министров? Разбирайтесь, к концу года такого не должно быть. Ҫӗмӗрле хулинче авариллӗ ҫуртсене пӑсманни республика ертӳлӗхӗн кашни эрнере ирттерекен ларӑвӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 88 юхӑннӑ ҫурта пӑсмалла. Анчах та хула администрацийӗ хыснара укҫа ҫитменни ҫине йӑвантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Альбина Ксенофонтова хуҫасӑр тӑрса юлнӑ авариллӗ ҫуртсене 2020-21 ҫулсенче пӑсса пӗтерме шантарчӗ. Ыйтӑва укҫасӑр та татса пама пулать. Ялта мунча, лаҫ пулсан ҫуртсене пӑсса вутӑ-шанкӑ вырӑнне илсе каймалла. Никӗс кирпӗчне вара ҫул тунӑ ҫӗре усӑ курмалла. Анчах вутӑ хӑйне хӑй пырса выртмасть. Кӑштах вӑй хумасӑр нимӗн те пулмасть. Ялсенче кӑвак ҫулӑм пурри халӑха наянлантарать-ши? Ҫак вырӑнта 1957 ҫулта лартнӑ икӗ ҫурт пулнӑ. Вӗсене кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче пӑснӑ. Хальлӗхе кунта пушӑ. Часах нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Юхӑннӑ ҫуртсем пулнӑ вырӑнсенче хула администрацийӗ халӑха кирлӗ объектсем хута ярать. Сӗтел-пукан тӑвакансен урамӗнче тӗслӗхрен виҫӗ хутлӑ ҫуртсем хӑпартса лартнӑ. Шалта ҫутӑ, хӑтлӑ. Ҫапах та кунта пурӑнакансем пурӑнмалли майсемпе кӑмӑллӑ мар. Ҫитменлӗхсем нумаййине палӑртаҫҫӗ. Ҫурта хӑпартакан пӗрлешӗве кӑлтӑксене пӗтерме каланӑ. Авариллӗ ҫурт-йӗр пулнӑ лаптӑксене нумай ачаллӑ ҫемьесене пама йышӑннӑ. Кунта инфратытӑм та юнашарах. Шкул, ача сачӗ, сыватмӑш. Ҫак ҫуртра 12 ҫемье пурӑннӑ. Вӗсене пурне те 2012 ҫулта ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Хуҫалӑхра усӑ курма май пур япаласене, чӳречесене, алӑксене, урай хӑмисене пурне те йӑтса пӗтернӗ. Ҫуртӑн кӑшкарӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Пӑсман ҫуртсенче килсӗр ҫынсем вырӑн тупни те вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Вӗсем йӗркесӗр пурӑннипе юхӑннӑ ҫуртсем кӗлленни те пулнӑ. Хулара пурӑнакансем авариллӗ ҫуртсене пӑсайманнипе ятарласа хӗрлӗ автан ташлаттарни пирки те калаҫҫӗ. Капла тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ-мӗн. Анчах пушар хӑрушлӑхӗ пысӑк пулнине ахӑртнех шута илмеҫҫӗ вӗсем. Тата камӑн-ха вӑрҫӑ-харҫӑ хыҫҫӑнхи евӗр ҫурма кӗленнӗ ҫуртпа юнашар пурӑнас килтӗр. Паллах, ҫак вырӑнсене тасатсан ача лапамӗсем, этем-рутсем валли гаражсем тусан меллӗ пулӗччӗ теҫҫӗ ҫынсем. Ҫӗмӗрле хулин администрацийӗ юхӑннӑ, тӗлсӗр-палсӑр вун-вун ҫуртран пӗрне кӑна кӑҫал пӑсма шутлать. Ку ӗҫе тӑсса яни никама та усӑ кӳмест. Хула сӑнне пӑснипе пӗрлех хӑрушлӑх та кӑларса тӑратать. Ҫавна кура Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлене хуҫасӑр ишӗлчӗксенчен кӑҫалах тасатма хушрӗ. Республика ларӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев.